Быйыл Бүлүү улууһун олохтоохторо халлаантан түһэр эттиктэртэн куттанан, дьайыыларыттан долгуйан, билиҥҥээҥҥэ диэри мунаарар түгэннэрэ үгүс. Биһиги корреспондеммыт Алексей Семенов ракета тобохторо түһүүтүгэр сыһыаннаах дьонтон, кэккэ экспертартан нэһилиэнньэҕэ төһө кутталлаах буолуон сөбүн туоһуласта. Предварительно. 105 тонналаах махина кэлэн ханна баара түһэн сөп. Главное, подъем. Линде диэн ити күһүнэн километрга киһи хире баран. Тоҕонно түһэрбэххэ ол тору күлэттэр таммалатыахтаахтар диэн. Схема управления ракетами Сылга аан дойдуга 70 ракета космос куйаарыгар көтөр буоллаҕына, балартан 31-э Россияттан тахсар. Маныаха 2015 сыл бүтэһигэр саҥа тутулла турар Восточный космодромтан Союз 2-1А, Союз 2-1Б ракеталар Амур, Магадан, Сахалин, Хабаровскай уонна Саха сирин үрдүнэн көтөн ааһыахтара. Космодром ситэ тутуллан түмүктэнэ да илигинэ ракета тобоҕо сантиметрыгар тиийэ ханна түһэрэ хайыы-үйэ биллэн турар. Космическай хараабыл свалкатыгар кубулуйбут Бүлүү улууһун иккис Күүлэт нэһилиэгэр ракета тобохторо биэрэстэ эрэ тэйиччи сиргэ түһүөхтэрэ. Убастабыла Владимир Владимирович биһиги нэһилиэкпитигэр 500 кэриҥэ киһи олорор. Балартан 120-тэ оскуола, уһуйаан саастаах оҕолор. Биһиги билэрбитинэн Амурскай областка тутулла турар Восточный космодромтан көтөр ракеталар тобохторо биһиги нэһилиэкпит аттыгар түһэллэрэ күтүллэр. Тоҕо? Санатан этэр буоллахпытына, биһиэхэ 1958 сыллаахха эмиэ маннык түгэн буолан турар. Ол түмүгэр сүрдээх элбэх киһи искэн ыарыынан өлбүтэ. Нэһилиэнньэ муҥутаан 5 саһагар үктэнэр буолла. 105 тонналаах махина кэлэн ханна баара түһүөн сөп. Муора ем биэрбит тэһиддэрэ диэн Алдантан ровно Бүлүүнү көрбүтүнэн кэлэр. Ону ким гарантия берер, ким мэктиилиирий бу аппарат улуоҕа диэн. Аҕыйах сылтан бэттэх Үөһээ Бүлүү Бүлүү улуустарыгар радиация кэмнээһинэ ыытыллар. Билиҥҥи кэмҥэ чопчу ракета тобоҕуттан радиоактивнай эттиктэр булулла иликтэр эрээри, учуонайдар тоһоҕолуулларынан ракета чаастара түһэр сирдэрин билиҥҥэттэн салгынын чинчийэргэ этии киллэрэллэр. Саха сирэ сөп буолла ракета тобоҕун ылан. Онно гептил иҥин барыта арахсаҥалар, ол арахсыбыта билигин хайдах да кыайан дакаастаабаккын, билигин кыайан көрбөккүн. Оннук оборудование уох ити уруккута барыта секретная этэ. Или гептилы бээлэрэ оҥорор дьоннор, онно кинилэргэ туох методика баар. Ону ити Дмитриев диэн Роскосмос делегациятын халаяччытыгар көмөлөһүҥ диэн бу гептилы кээмэйдиир методиканы биһиэхэ биэриҥ диэн во-первых. Наука эрэ көмүскүүр кыахтаах. Саҥа космодром тутуутун Амур уобалаһыгар Саха сириттэн тиийэн миэстэтигэр балаһыанньаны билсэн кэллилэр. Көрсүһүү түмүгэр ракета урукку курдук гептил уматыгынан буолбакка хараһыынынан үлэлиирэ бэлиэтэннэ. Здесь не предусмотрено наличие токсичных компонентов агрессивных, то есть гептиламид. Что значит не предусмотрено? То есть на стартовом комплексе не будет хранилищ для заправки, не будет стыковочных магистралей, не будет дренажных, значит, этих, соответственно, магистралей. И вот то, что было раньше в ракетной дивизии, 27-й ракетной дивизии, когда существовала здесь, в Углегорске, где был гептил, где был амил, где головная часть, естественно, была ядерной головной частью. Вот это все убрано. Хранилища, которые были, так сказать, для гептила, для мила, они демонтированы, разрушены и рекультивировано помещение. То есть даже негде хранить. Бу көрсүһүүгэ Саха Республикатын президенин көрдөһүү суругун Роскосмос баһылыгар туттараллар. Сурук ис хоһооно ракета тобохторо былааннаммыт түһэр сирдэрин өссө тэйитэн биэрии. Маныаха сурукка эппиэт тутатына бэриллэр. Бу түһэр центрыттан, бу түһүөхтээх кииниттэн маннык ыллахха сэттэ, сэттэ көс курдук. Оны Роскосмостар этэллэр быраах дииллэр уонна в основном бу киинигэр түһэр диэн, түһүөхтээх эригэр онно түһэр диэн, расчет быһыытынан түһэр диэннэр этэллэрэ. Ол үрдүнэн холобура биһиги делегациябыт ол баран туруорсуутугар уонна президент туруорсуутугар өссө тэйтэн уонна олохтоохтор бэйэлэрин этиилэрэ холобура бу дикки бу Линда диэн бу ураты харыстанар сир баар. Бу мантан чугас соҕус бу өттүгэр холобура бу ким да сылдьыбат сирдэрэ бааллар хэптэ. Бэс тукулааннар диэн ааттыыллар, ол дикки холобура сыҕарытан биэриэххэ диэн. Уопсай хартыына көстөрүнэн Бүлүү улууһугар Союз хараабыл икки сүһүөҕэ түһэрэ былааннанар. Идэлээхтэр этэллэринэн бу сүһүөх аҥардас көндөйө эрэ түһүөхтээх. Урукку ракеталарга туттуллубут гептил эмиэ сорох учуонайдар уонна Роскосмос представителлэрэ этэллэринэн сиргэ түһэр түбэлтэтигэр өскөтүн тиийэр да буолуо. Үгүс өттө космоска оттон туохтан көтөн уже итииттэн уже көтөр диэн ааттыыллар сиргэ практически тиийэр кыаҕа суох диэн. Но өскөтүн тиийэр да түбэлтэтигэр кини кылгас бириэмэһинэн туохтыыр суураллар диэн. Билигин космодрому тутууга Саха сирин устудьуоннарын көмөҕө туһаныахтара. Ону сэргэ Булуҥ улууһун Тиксии бөһүөлэгэр ракета көтүүтүн хонтуруоллуур стационарнай пуун тутарга правительство туруорсар. Онтон тыһыынчаннан көс ыраах үрдүктэн түһэр тобохтор төһө сөпкө ыйыллыбыт сирдэригэр түһэллэрин эһиил ракетаны хайдах ыытыттан көстүөҕэ. Алексей Семенов, Анна Васильева, Георгий Сергеев, Саха сирэ, күнтэн күн.